Гыйбадәттең төрҙәре. Исламдың 5 терәге: шәһәдәт әйтеү, намаҙ уҡыу, ураҙа тотоу, зәкәт түләү, хаж ҡылыу. Иман, ихсан, шулай уҡ доға ҡылыу, тәүәккәл итеү, өмөтләнеү, ғазаптан ҡурҡыу, буйһоноу, тәүбә итеү, ярҙам һорау, ҡорбан салыу, нәҙер әйтеү һәм башҡа төрлө ғибәҙәттәр тик Аллаһҡа ғына бағышланырға тейеш. Сөнки Аллаһ Тәғәлә әйтә: وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ فَلَا تَدْعُوا مَعَ اللَّهِ أَحَدًا. Мәсеттәр, сәждә урындары Аллаһтыҡы, шуның өсөн унан башҡа бер кемгә лә доға ҡылма. Ендәр сүрәһе 18-нче аят. Ә кемдер берәй ғибәҙәтте Аллаһтан башҡа берәүгә бағышлаһа, ул кеше мөшрик, кафыр була. Сөнки Аллаһ Тәғәлә әйтә: وَمَنْ يَدْعُ مَعَ اللَّهِ إِلَٰهًا آخَرَ لَا بُرْهَانَ لَهُ بِهِ. Аллаһ менән бер рәттән Аллаһ башҡа илаһҡа доға ҡылған кешенең быға һис бер дәлиле юҡ. Һәм уның хисабы бары тик Раббыһы ҡаршыһында ғына. Кафырҙар бәхеткә ирешмәй, ти. Мөъминдәр сүрәһе 118-нче аят. Ҡөрьәндә тағы ла шулай тиелә: وَقَالَ رَبُّكُمُ ادْعُونِي أَسْتَجِبْ لَكُمْ إِنَّ الَّذِينَ يَسْتَكْبِرُونَ عَنْ عِبَادَتِي سَيَدْخُلُونَ جَهَنَّمَ دَاخِرِينَ. Раббығыҙ, миңә доға ҡылығыҙ, һеҙгә яуап бирермен. Миңә ҡоллоҡ ҡылыуҙан тәкәбберләнгән кешеләр мәңгелеккә тамуҡҡа инер, тип әйтте. Ғафир сүрәһе 60-нчы аят. Ғибәҙәт, ғибәҙәт. Ә нимә һуң ул ғибәҙәт тип әйтерһегеҙ? Йыйып ҡына әйткәндә, ғибәҙәт ул Аллаһ Тәғәлә яратҡан һәм эшләргә ҡушҡан һүҙҙәр һәм ғәмәлдәр. Һүҙҙәр һәм ғәмәлдәр ике төрлө була: асыҡ һәм йәшерен. Асыҡ һүҙ һәм ғәмәлдәрҙе башҡа кеше ишетә, күрә ала. Мәҫәлән, Ҡөрьән уҡыу, зикер әйтеү, намаҙ ҡылыу, ҡорбан салыу. Ә йәшерен ғибәҙәттәрҙе тик Аллаһ ҡына күрә. Мәҫәлән, ихласлык, өмөтләнеү, тәүәккәл итеү, ғазабынан ҡурҡыу. Ә ҡайҙан беләбеҙ был ғәмәлдәрҙе Аллаһ Тәғәлә ярата икәнен? Тимәк, Аллаһ был эштәрҙе башҡарырға ҡушҡан булырға тейеш. Шулай уҡ ғибәҙәт ике төрлө була. Береһе мәжбүри ғибәҙәт һәм икенсеһе ихтияри ғибәҙәт. Мәжбүри ғибәҙәт ул Аллаһ ҡуйған хөкөмдәргә буйһыныу. Икеһе лә буйһыныу, ләкин береһе мәжбүри, икенсеһе ихтияри. Мәҫәлән, Аллаһ Тәғәлә ҡуйған хөкөмдәренә бар мәхлүктәр буйһына. Йәнһеҙҙәре, мәҫәлән, тауҙар, йылғалар, ағастар, планеталар, галактикалар, йәнлеләре, хайуандар, фәрештәләр, ендәр, кешеләр. Барыһы ла Аллаһтың ҡөҙрәтенә буйһоноп тереклек итә ошо донъяла. Бер кем дә ҡасан теләй шул ваҡытта тыуа, ата-әсәһен, милләтен, тыуған ерен дә һайлап ала алмай. Тулыһынса беҙ үҙебеҙҙең тәнебеҙ менән дә идара итә алмайбыҙ. Мәҫәлән, йөрәген бер нисә минутҡа булһа ла туҡтатып тора алмай, хатта күҙен йомолоуҙан да тыя алмай. Ашамай, эсмәйенсә, йоҡламайынса һис йәшәй алмай. Быларҙың барыһы ла Аллаһ ҡуйған хөкөмдәргә буйһоноу йәки мәжбүри ғибәҙәт. Ләкин был ғибәҙәт өсөн кеше әжер ҙә, гонаһ та алмай, сөнки быларҙы ул ихтиярһыҙ эшләй. Икенсеһе ихтияри ғибәҙәт. Аллаһ Тәғәлә үҙе генә белгән хикмәт менән кешеләргә һәм ендәргә аҡыл һәм ихтияр биргән. Шулай уҡ уларға үҙенең шәрғи хөкөмдәренә буйһыныуҙы әмер иткән. Кем үҙенең теләге менән шул шәрғи әмерҙәргә буйһона, йәки Аллаһты берҙән-бер хаҡ илаһ тип таный, шәһәдәт әйтә, шулай уҡ намаҙ уҡый, ураҙа, зәкәт, хаж ҡыла һәм Аллаһ Тәғәлә башҡа яратҡан ғәмәлдәрҙе үтәй, шул үҙ ихтияры менән ғибәҙәт ҡыла. Быларҙы үтәгән кеше мосолман була. Яғни ғәрәп теленән тәржемә итһәк, Аллаһ Тәғәләнең әмерҙәренә буйһыныусы була. Мосолман, муслим, буйһыныусы тигәнде аңлата. Был кешеләргә Аллаһ Тәғәлә мәңгелек йәннәт вәғәҙә иткән. Аллаһ был кешеләргә әхирәттә артынан йылғалар аҡҡан мәңгелек йәннәт вәғәҙә иткән.
шәргый әмерләргә буйһынмаган кеше ул кафир була. Уларҙы әхирәттә мәңгелек йәһәннәм көтә.